Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillakuna pallaykuna. Kaynata rikchaykarmuchkanchik rimariyninchik nisqan programaninchikwan kunan 12 marzo killapi riki horanchikpas apurawllamanña 8 horas 13 pata chayninpiña tarikullachkanchik. Ña nichkaykichikña ña programanchikta riki renovaykusunchikña desde el mes de abril, abril killamanta riki ya está renovado programanchik y chaypaq riki huk medio FM nisqanta maskachkanchik, ari chaykuna necesita inversión, mana riki chayqa gratischu riki, sino necesita siempre inversión, pero ya estamos hablando con estos equipos técnicos para poder salir al aire a través de frecuencia modulada o onda corta riki tuqsimunanchikpaq riki. Bien, este hamuq punchawkunapaq seguramente ña avances informativos o spot nisqankuna lluqsirimunqaña, utilizachkasunchik plataformakunatapas chaynapi riki lliw plataformankunata pas lluqsirimunanchikpaq para chaypaq kachkan riki, incluso asesores llaqtakunamanta pacha chayamuchkanku paykuna riki yanaparuwachkasunchik imaynam kay programanchikkunata puntaman aparinanchikpaq. Chaynaqa killinchito kutiriykamunqa mas rimariykunata qhipikuykuspa. Wawqillaykuna pallaykuna, ancha llaki riki kay punchawkunapaq porque kay willakuykuna kasqanrayku, pero puntataq kaymantaraq rimarisunchik riki, por ejemplo kay willakuy ari puririchkan, mana riki kayqa kunanllamantachu sino desde chay peste unquy chay COVID nisqan o coronavirus nisqan chay rikurimusqanmanta pacha riki karqaku especialistas ña nirqakuña imayna kayna kananta, pero chay willakuykunata riki pakarqaku, redes socialkunamanta borrarqaku, pipas chaymanta rimaqta wañuchirqaku, chinkachirqaku, ima tukuyta rurarqaku, pero mana chaywanchu upallasqa kachkan, más bien chay willakuykuna riki mas puntaman puririchkan riki wawqillaykuna pallaykuna, más bien kaypi antes wakiq anakuna wakiq imanisuntaq plataformakuna mana riki funcionachkanñachu, pero bien. Entonces desde chay fechakunamanta kay vacunakunapa contranpi rimay karqa, más de 1500 efectos secundarios nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay último willakuyman nichkan riki chay vacuna chikuqkunas más facilta kunan punchawkunapi wañukuchkanku cáncer unquywan. Mana riki ay chay vacuna chay huchayuq o chay vacunachikusqaykiwanmi kay cáncer unquchkanki ninchu, simplemente doctorman rinki unqurunki imawanpas imawanpas. Mamallay mama ima chay rabiachika. Entonces nichkanchu wawqillaykuna pallaykuna imawanpas unqurunki nisunchik ya uma nanaywan, nisunchik ya sunqu nanaywan, hichpannikiwan, qaspannikiwan, hayaqnikiwan, wiksaykiwan, chunchulnikiwanpas, mayqinwanpas riki wawqillaykuna pallaykuna unqurullanki, hinaspayki hospitalman rinki, hinaptinqa ima nisunkitaq hospitalpiqa. Primero chayllaraq malta sintikuchkaspa riptikiqa manam tarinchu imatapas, manam tarinchu, hinaspam qhawakachakunqaku kaychu, wakchu, wakchu, kaychu, hasta ninqakuraqmi chay unquqtapas llullawanmi qam hamuchkanki, mana imaykipas kanchu, sano kachkanki nispa. Chaymantaqa chay unquqqa riki mientras chay doctor maskachkan imawan unqusqanta chaykamaqa avanzachkan, avanzachkan, avanzachkan. Y doctor ñataq nichkan llullakuchkan qamqa mana unqunkichu nispa, porque mana faciltachu tarinku riki chay unquytaqa, porque imam chayqa es trombosis nichkanchikña, trombosis imam chay yawar riki bula bulacha turakurun ñuchuychallata hinaspa riki may lawchapipas takyarun, hinaspa chay poco a poco wiñan, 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 wiñan hinaspa unquchin riki manaña chayman pasanñachu riki yawar, manaña limpianñachu hinaptin chay unqun, unqun, unqun miran riki mana chay venataqa qatipankuchu riki vena allin kasqan mana allin kasqantapas simplemente chay analizaspanku ninku riki, por ejemplo. Analizanqaku yawarniykita, a ver, ciertochu unquchkan cáncer, mana tarinqakuchu riki, sano kasqayki. ¿No? Y maypiñam tarirunqakuqa nisyutaña riki chay trombosis nisqan tapaykurunqa mayqin partekitapas, hinaptinqa ismumuytaña qallaykunqa riki, ismuchamuytaña. Hinaptinqa ismuchamuyta qallarinqa chaypiqa chayraq riki, sunquykichusmi, qaspannikichusmi, kichpannikichusmi, hayannikichusmi chayraq qhawakachanqaku. A ver, masta analizasunchik nispa, analizanankukamaqa ña mastaña riki, mastaña. Ratuchalla, ratuchallam chaywanqa. Iskay semanam killallanmanmi wañukunku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa tarirusunki cancermi nispa, pero chaypiqa ima niykusunki? Terminal, ñam tukupayninpiña kachkasqa. Puntamanta maskaspaqa quizá tariswanpas karqa ninmi ninmi chaynanqakuña. Porque ratuchalla kay chay unquywanqa wañukunku riki wawqillaykuna pallaykuna, pero chiqap chay cáncer punta cáncer unquyqa riki allimanta afecta. Hinaptin riki incluso kan tratamientokunapas riki, tratamientokunapas, pero kunan kay último cancerkunaqa apurawchallamanmi, apurawchallamanmi, incluso wakiqtaqa iskay semana hinakunallapi manapas killallapim wañuchichkan ratuchalla wawqillaykuna pallaykuna. Chay complicación nisqan ya chay ukunchayki riki manaña allintachu llamkan, tuqyarunña, tuqyaruptin chayraq doctorman emergenciaman ya manaña salvankuñachu. Ay, hinañachik chaypi semanapas o iskay semanapas tiyarunqa riki, llapa chay maquinakunawan conectasqa ichapas ateroswan kawsay chaykamaqa ya mastaña chay trombosis afecta, afecta, afecta hasta wañuy apakunankama riki, chaynapim ratolla wañuchkanku runakuna. Pero imawansi kay nichkan, ari cancerqa hina puntamantam chay unquyqa kaq. Manataqmi kay COVIDwanmi rikuramun niswantaqchu, kay coronaviruswan chaywan rikuramun niswantaqchu, mana. Desde puntamantam kaq, pero desde kay vacuna wan vacunachikusqaykimanta pachas astawanña chay cáncer ratuchalla rikurimuchkan, masta mirarun. Sichum puntata karqa 10 unquqkuna, kunanqa pachakninpi waranqanpiña unquqkuna cancerwan. Entonces, claro, cáncer mayqin partikitapas hapisunki mana ya riki ñawllatachu, umallatachu, quspanllatachu, qichpanllatachu, mana, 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 sino mayqintapas. Entonces, chaymiki cáncer nispalla nichkanchik, aquí está, pues un cáncer que aumenta desde que inició la vacunación, vacunación qallarqanmanta. Imapaqmi chay vacunakuy? Según chay memes o chay chisichakuna churasqankuman hinapas, chaypi kachkan riki, vacunachikuy, vacunachikuy, manam vacunachikuymanchu, pero manaraqmi wañunkiraqchu, hasta wañunaykikama vacunachikunayki niqa. Chayna chistichakuna kachkan, ya. Chay yaqa chaynaya wawqillaykuna pallaykuna, yaqa chaynaya kaykuna. Bien, entonces kaykunawan riki qallachkanchik kay kunan tuta programallanchikta. Sichum vacunarachikuranki hinatinqa ya hay pues más opción wawqillaykuna pallaykuna. Kaytaq chay vacuna COVIDmanta nichkanchik, pero kay vacuna COVID tumpachkanku ima vacunatapas hinaspa riki manaña runa masinchikkuna ni influenza ni huk vacunakunatapas chaskiyta munankuñachu ni warmakunatapas manaña vacunachiyta munankuñachu icha chay COVID vacunataña churawachkan nispa wawqillaykuna panichallaykuna. Achkaqmi manaña vacunachikuyta munakunchu porque ña kay llamkapakusqanchikpi puririnchik, parlarinchik, qhawarinchik doctorkunamanta, paykunamanta chaskinchik willakuykunata y chaypi riki qhawarinchik kaykunata y chiqaptapuni wawqillaykuna riki kaykuna pasakun riki chayna wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq kay mensaje a la nación nisqanta jueces supremos ruraykullarqa qayna punchaw wawqillaykuna qayna punchaw instituta riki ruraykullanku huk mensajenkuta riki chayta riki hasta uyariykuna kanqa riki. A ver si podemos poner churachaykusunchik kunan yachaykullawaychik kay patachanman ñawinchanaykichikpaq riki. Ahí está, vamos a colocar un ratito. Man ayudantillan faltachkan programata. Ayudantillan faltachkan. En el ejercicio. Ya kunallan riki. YouTube quiere pagarte solo por responder preguntas simples. Imataq chay? Ah, kunanlla suyachaykullawaychik. Ah, ajá. Listo. 11 de marzo, quiebre democrático. El Poder Judicial acaba de mandar un ultimátum al Congreso, pues que viene acosando justamente a esta institución. Vamos a ver este mensaje a la nación que acaba de dar el Poder Judicial. Por favor, amigos, compartan esta transmisión porque es muy importante lo que se va a revelar en este video. Vamos a escuchar justamente cómo se está llevando a cabo esto de aquí, es el último minuto, amigos. Aquí presentes y quienes están conectados a través del enlace virtual. Vamos a dar a conocer el pronunciamiento que en sesión de sala plena el día de ayer hemos acordado y que en estos momentos se dará lectura por el doctor William Fernández, a quien en estos momentos lo dejo en el uso de la palabra. Con su venia, señora presidenta. Comunicado oficial. La Sala Plena de la Corte Suprema de Justicia de la República, órgano máximo de deliberación de este Poder Judicial, en sesión extraordinaria del día de ayer, acordó emitir el siguiente pronunciamiento. El artículo 146 de la Constitución garantiza a los jueces su independencia a fin de que, en el ejercicio de sus funciones jurisdiccionales, únicamente se encuentren sometidos a la Constitución y a la ley. La independencia judicial es un pilar estructural del Estado constitucional. En relación con este principio, los jueces están obligados a mantener y defender su independencia, así como denunciar cualquier intento de perturbación. A su vez, el principio de inamovilidad asegura la permanencia en el cargo de los jueces y juezas mientras observen la conducta e idoneidad propias de su función. La responsabilidad disciplinaria a las que están sometidos comprende el control de injustos disciplinarios a partir, 1, a tipos infraccionales precisos, con exclusión de cláusulas elásticas e indeterminadas, de modo que se evite una función paralegislativa del órgano disciplinario, que puede afectar la independencia judicial. Y 2, siempre sujetos al debido procedimiento legal, justo y racional, a cargo de un órgano autónomo predeterminado por la ley y organizado conforme al principio acusatorio. La decisión jurisdiccional de los jueces solo es censurable disciplinariamente como falta grave ante la ausencia o inexistencia de motivación. Determinar si una motivación es aparente, insuficiente o defectuosa es una potestad propia de la jurisdicción en sede impugnativa, no siendo competencia del órgano disciplinario el control de las actuaciones jurisdiccionales. Más aún si se trata de una resolución del vértice del Poder Judicial, la Corte Suprema de Justicia. Es preocupante que se abra un proceso disciplinario inmediato a toda una sala especializada de la Corte Suprema de Justicia, bajo un modelo inmediato que incluso ha sido declarado inconstitucional por el Tribunal Constitucional en recientes sentencias. Convoca nuestra atención que, por un auto de rechazo de un recurso de casación, se invoque como causal una infracción administrativa, a través de una insuficiente motivación. Una nota característica distintiva del recurso de casación es el control previo que se lleva a cabo a través del denominado juicio de relevancia, pertinencia e incidencia, en la que la Corte Suprema solo evalúa si las normas que se denuncian, las normas que se denuncian infringidas han incidido en el fallo de la resolución impugnada. No se puede ingresar a valorar la motivación de una resolución judicial, ni criterio jurisdiccional, como un asunto disciplinario, pues es competencia de la justicia ordinaria. Ello vulnera clamorosamente la independencia judicial. Por lo expuesto, hacemos un llamado al respeto de la garantía de independencia judicial y afirmamos la defensa de los fueros judiciales en todo momento y ante cualquier circunstancia. La Sala Plena de la Corte Suprema de Justicia de la República estará vigilante en resguardo de las garantías judiciales y el respeto de los fueros de su jurisdicción. Dado en el Palacio Nacional de Justicia, en Lima, a los 10 días del mes de marzo del año 2025. Es el comunicado de la Sala Plena para la Nación. Defensa de la independencia de todos los jueces y juezas de la República. Muchas gracias. Kaynata riki qayna punchaw mensaje a la nación nisqata quykurqaku kay Poder Judicialpi kaqkuna, fiscales supremos, chaypi paykuna denunciachkanku kay Congresota, kay quiebre democrático, kay Congreso miki, chaynataq kay Junta Nacional Justicia llapachallan chay jueces supremos nisqanta hurquyta munachkan imapaq, chaynapi Delia Espinosata hurquruptinku, hukta paykuna churaykuptinku mana pipas maypas imatapas haykatapas ninanpaq riki munasqankuta rurakunankupaq. Chaynatami chay mama Patricia Benavides ruwarurqa rikaw, chay fiscales supremos nisqankunata lliw chiqirachirqa rikaw, mana atirqachu harquruyta, pero lliwta chiqirachirqa, pero chulla chullamanta harquyta qallarichkarqa rikaw, chay harqusqakunata riki kutiykachillanku riki wawqillaykuna kunanqa kachkan riki quórum kay Poder Judicialpi kachkan quórum kay Ministerio Público nisqanpipas rikaw. Entonces, pero chay quórumtam paykuna riki quórum ninchá, chaytami paykuna tukupachiyta munachkanku, paykuna munasqanku fiscalta, paykuna casta fiscalta, paykuna casta juezta churaykuspanku munasqankuta ruwakunankupaq, principalmente paykunapa chayllapa denunciankuta anulanankupaq y kay enemigos políticos nisqankukunañataq rikaw como Castillo, como wakiq procesos kayna protesta ruwaqkuna paykunapa kasunñataq riki masta puntaman avanzananpaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki kay Huantapim sasa chakuy apakurun, sasa chakuy apakurun, falsificasqaku riki huk certificadota rikaw. Ima certificadota? Mana certificado de taller, certificado de capacitación chaytachu, sino falsificasqaku certificado de egresado, o sea, kay penchanchikqa kay institutopi tukuqmi nispa wawqillaykuna pallaykuna papelta ruwakuykusqaku, incluso original linas kasqa hinaptin hasta Ojelpas firmasqaraq fotocopianta wawqillaykuna pallaykuna seguramente chayta rurarqaku trabajochaman presentakunanpaq riki wawqichallay panichallay. Entonces kaypi riki hasta involucrasqa kachkan Ugel Huanta wawqillaykuna pallaykuna porque certificado de estudiante chayta riki kay falsificasqankumanta chay adjudicación docente nisqan perico wawqillaykuna chay pasakuchkan rikaw. Y kay Escuela de Educación José Salvador Cabero Ovalle Huanta chaypi riki kay estudiante mama Miluska Navarrete, es un Navarrete, ¿no? Del noveno ciclo rico wawqillaykuna pallaykuna participasqa kay proceso de adjudicación de plazas nisqanta kaypitaq riki dikin director de institución educativa Gervasio Santillana de Sibia pay riki nirqa riki presentakamuy documentoykunata kaypi llamkanaykipaq nispa riki chaynapi riki kay certificadota riki presentaykullan firmayuqta, selluyuqta, incluso chaypi firmasqaraq director del JOSACO, profesor Walter Mariano Arce nisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay documentopiñataq rikaw nichkan certificado de egreso nispa, incluso fedatasqakuraq chay certificadota UGEL Huanta riki wawqillaykuna pallaykuna chaynapi chay falso documento riki chiqapchakurusqa nispa niwachkanchik riki wawqichallay panichallay. Yachasqanchik hina plaza vacante nisqanta riki, oh, chay plazakuna kachkan librekuna, chayta riki wawqillaykuna pallaykuna ofrecerqaku y chayman riki presentakurqa kay documentos falsowan ñam tukuruniña kaqay certificado egresado kachkan nispa, mana titulotachu sino certificado egresadota chayta rurasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. En realidad riki estudiantellaraq mana ni tukunraqchu riki, pero ñam tukuruniña carrerayta kaqaya este certificado kachkan tukusqay nispa riki presentakullasqa wawqillaykuna panchallaykuna, chaymi riki involucrasqa kachkan director de Josaco. Pero nintaq mana ñuqaykuqa chay certificado de egresado nisqantaqa desde 2023 nisqanmanta manam qurqanikuchu pimanpas, porque manam karqachu promoción kay 2024 watapipas manam kanchu promoción. Entonces, mana promoción kaptinqa ima warma tukuqkunataq chayqa certificaduyuqqa no hay, pues es falso, pero chay nichkaniki director de UGEL, presidente de comisión adjudicación, jefe de recursos humanos y fedatario paykunapas chayta qhawarinanku hinaspa incluso sichum huchayuq kachkanku hinaspaqa hasta sancionasqa kayta debinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa qhawarichkanchik imaynatas chay plazas vacantes nisqankunata riki qunakuchkanku, aypunakuchkanku, chaypi sutin adjudicación riki wawqichallay panichallay. Marimari kay programallanchikpi marimari. Chaynallataq chaynallataq riki wawqichallay panichallay nichkanku riki kay llapa hospital, llapa hospital nispaqa nichkanchik tanto hospital general y hospital EsSalud nisqanta riki. Chaysi nichkanku chay hospital general y tanto hospital EsSalud paykunas mana llumpaytaqa demorachinankuchu chay citakunata, porque citakunanqa lluqsichkan yaq semanamanta, yaq killakunamanta wawqillakuna pallaykuna. Chaypaq riki nichkanku ama demorachunchu pichqa punchawtaqa, ama sin allin mas demorasqanpiña pichqa punchawchalla, pero ama mastaqa demorachunchu, chay demorachiqninkunaqa castigasqa sancionasqa kachun nispa riki rimarichkunku wawqillakuna pallaykuna. Nichkanku riki según algunos especialistas kay Perú suyupiqa ima citapas manam pichqa punchawllataqa demoranchu, hasta killantinkunapas sirvikunsi chay cita. Kay killata wak killataña manam kay prontollaqa kanchu cupo nispas mana chaskisunkichu riki. Claro, chay cupo kaptinraq riki, cupo kaptinqa haykapikamapas o haykapimantapas riki. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynapi kay congresista Paul Gutiérrez Ticona presentaykullan un proyecto de ley nisqanta, chaypi riki nichkan kay llapa especialistakuna ya huchunku chay plazota pichqa punchawchallapaq nichkan, pichqa punchawchallapaq máximo. Sichum chay pichqa punchawkama mana ima qillqatapas churaykunqakuchu, bueno pues qillqa ima qillqatam nichkanchik citakunamanta, ¿no? Entonces castigasqa kananpaq rikaw. Entonces chaqay chay partipipas avanzarichkan wawqillaykuna pallaykuna, ojalá riki kay sancionkuna chiqapchasqa kakullanman riki, porque qhawasqanchikmi hinaqa mana chaynachu kachkan rikaw. Qhawasqanchikman hinaqa imata pasakuchkan astawanqa riki llumpay maltrato riki unquqkunaman rikaw. A veces citasunki semanapaq, iskay semanapaq, y kunanlla rimachkanchik chay cáncer unquymanta, chay por tema de COVID, chay COVIDwan afectachikuqkunaqa utaq chay vacunachikuqkunaqa mastam wañukuchkanku apurawman cáncer unquywan nispa riki uyachkarqanchik kay willakuyta. Y chayna apuraw runakuna wañukun hinaptinqa a veces chay citakunata killapaq, iskay killapaq, kimsa killapaq qumusunki, chay punchawmantañan citasaykiku nispa chay unquqqa wañukullanña riki chay citaman chayanankamaqa. Entonces, a veces kaykuna manaya allinchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Manaya allinchu. Afecta a la vulnerabilidad de los derechos ninchu del a este paciente. Imaynama grave kaqta unqutaqa tiyachikunqaku paseachikunqakuqa. Rimarillanchik riki wawqillaykuna pallaykuna rimarillanchik kay programallanchikpi. Llapa kay congresistakuna wawqillaykuna pallaykuna achkalla achka votowanraq son 81 votos mamallay mama. Chayna votowansi riki kay ONG-kuna supervisasqa kananpaq aprobaykullanku. Pero imataq chay primero objetivo chay ONG-kuna supervisay? Porque a veces wakin ONG-kuna principalmente el tema de derechos humanos llamkaqkunam riki siempre defendichkanku riki llaqta runata riki imayna kayna kaptinpa riki mana estadotachu riki yanapan sino llaqta runata. Entonces chaymantami wawqillaykuna pallaykuna kay ONG-kunata supervisanankupaq ama riki como caso del nichkanchik este amaña sutintaqa mejor rimasunchu como muchos ONGs achkallaña ONG-kuna kachkan paykuna wawqillaykuna pallaykuna sapa killa o sapa grupo ninchikchu en fin naman riki kay nuevo ley nisqanman hapipachispa policiakuna hapipachinqa riki chayman hapipachispa munasqanku ruwakuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan riki entonces haykapiya pronunciamiento ONG-kunapa kanqa paqarillachu minchachu no sé imaynanpiraq imaynanpiraq. Bien wawqillaykuna pallaykuna más avance más avance informativo kay programallanchikpi. Chaynataq yachasqanchik hina Congreso de la República qhari arora hurqururqa kunata rika Junta Nacional llamkaqkunata mama Inés Tello y Aldo Vázquez paykunata qarquruspa riki kastankuta Fujimorismo kastankuta churanankupaq riki chaypaq riki qarqurqaku awqichalay panchalay incluso reemplazonkunatapas juramentachirqaku. Pero ichaqa Poder Judicialmi wawqillaykuna pallaykuna Poder Judicialmi a través de la Corte Suprema niykurqa riki chay rurayqa manam allinchu mama Inés Tello chay tayta Aldoqa kutiykunankum tiyanankuman nispa riki fuerza fuerza kallpawan kutiykachillarqa wawqillaykuna pallaykuna chay nombrasqakunatapas qhariyaykachisparaq rikaw. Kunan kaqlla ratificaykun chayta. Porque qayna wata qayna wata chaypi riki qarquruspa kutiykunankupas largo proceso karqa rikaw. Y chaykunata riki ña cumpliykurqakuña rikaw. Y hinalla mañakuy karqa rikaw kay asuntokunamanta qhawarinapaq. Hinaptinmiki kunan kay Corte Suprema de Lima nichkan riki ratificaykunchikmi chay ex consejeros de Junta Nacional de Justicia Inés Tello y Aldo Vázquez paykuna inhabilitachikurqa kay Congresowan chayqa mana valorniyuqmi nispa riki nikaykamullan wawqichallaykuna panchallaykuna. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mas rimari ma rimari kay clima nisqanmanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki kay punchawkunapi parakuna hikutakaykamullachkan hinaspa riki afitaykullachkan riki ñankunata, carreterakunata, llaqtakunata, aunque kay muyuriqninchik taqa mana afectaykuchkanchu, pero huk lawkunataqa afectaykullachkan wawqillaykuna panchallaykuna. Kaypi qhawarisunchik imaynatas afectaykullan wak Chalhuanca nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna sector Hatacurva vía Chalhuanca Lima chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay ñanta riki tiurura kaypi qhawarisunchik video ahí está. Por lo que nos dijeron, el huayco se llevó dos carros, una camioneta y un camión con productos, pero no se sabe qué exactamente qué productos ni cuántos pasajeros había en el camión y en la camioneta. Pero por el momento se confirmó 5, bueno, no se confirmó, se está especulando que hay 5 muertos y desaparecidos. Kaypi wiraykuchanchik wawqillaykuna paykuna carrotas aparon iskayta huk camión huk autota nichkan chaytas aparon kamas chay carrokuna pasachkaptin lluqlla riki altama hanaymanta rikurikaykamurqa hinaspa riki aparullan wawqillaykuna pallaykuna nichkanku pichqa wañukun nispa nichkanku pero en realidadqa según un reporte oficial nichkanku riki iskaymi wañukun nispa wakiqkunata seguramente kirisqata salvallarqaku utaq manaraq apachikuchkaspa riki pawaykuspanku lluqsikurqaku riki chaynapi salvakurllanmanku karqa riki aw. Entonces kay llakiy kachkan incluso huknin videopis kachkan a ver kaypichusmi mas clarocha kachkan imayna pasakusqanpas. A ver un poquito vamos a diversificar chaykullachi churaykullasunchik a ver qawananchikpaq a ver un poquito mal está creo. Allintam churachkasaq solo queqa ahí está. Chuwana lluqlla purikuchka carropa apakuchqaway camionta iskay autota iskay autota kaqay qawachkan camionta tikrarunmi iskay autota una camioneta y un auto chayta qipirikusqa un auto, una camioneta y un camión. Ahí está. Porque mana comentario kanchu. Claro, claro, chaw waqay camión wayqun siqaykachikun. Camionetapas kay kay horata ñichkarqa. Huknintaq uraymanñachus aparun. Yaqa papelta hinam aparikun wawqillaykunpa qallariyninmanta qallariychanmanta. Kaypi justo carrokuna pasachkaptin wayku hayparamun carrokunaqa sayarukunña riki manaña chimpayta atispa kunan apachikuchkan apachikuchkan chay carrokuna. Camionta qipirikun autochatawan camionetachapas aparikun yaqa papelta hinaña wawqillaykuna panchalin waq camión. Camión yaqa harkarurqa wak sachakuna pero harkachkaptinpas tanqarikuykurqa wawqillaykuna a ver. Camioneta, auto y camión. Camionninkuta mana creenapaq wawqillaykuna mana creenapaq kaykuna pasakuchkan kay Perú suyunchikpi wawqichallay panichallay. Entonces llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq sector Wataycurva vía Chalhuanca Lima chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna carro carrokuna ukuntin riki ukuntin apachikullarqaku chaymi riki ancha llakiypaqmi karqa llaqtapaqpas vecinokunapaqpas ayllukunapaqpas nispata riki nillachkanku wawqillaykuna panchallaykuna aunque un bombero ahí mismo pasarqa incluso policía de tránsito paykunapas autoridadkunapas chaypi karqaku pero parece que nada, ¿no? Parece que en nada. Bueno, hay fenómeno natural. Kay pachapa wak piñakuynintaq mana imayna haykaynatapas rurayta atinchikñachu wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki, mas rimari kay programanchikpi. Arí, achkaq llaqtakunatam tiyuykullachkan, pero kunan parlarisunchik kay Puno llaqtamanta wawqillaykuna panikuna. Puno llaqtata riki turuntupara chikchipara chayarullan, chulluspañataq llaqtaman huntarullan, tiwrullan wawqillaykuna panikuna, chaymi kaypi carrokunata qhawachkanchik yaqa challwa hinaña nadiakuchkanku riki, kay law wak law haytariakuchkanku wawqichallay panichallay. Incluso kachkan kaymantapas huk video, a ver churachaykusunchik chay videonchikta, churachaykusunchik chay videonchikta qhawarinanchikpaq imaynas haykaynas kasqa riki kay Puno lawpi kay hatun sasachakuy. ¡Hola! ¡Pueden escucharme! ¿Hay alguien aquí con vida? ¡Hola! Yaku chawpin purikuchka carrokuna llapa negociokunapas yaku chawpipi wawqillaykuna panikuna. ¿Hay alguien aquí con vida? Motopas ¿Pueden wak escucharme? taxi. Chayna pasakuchkan riki. Wawqichallay panichallay ñanninchikkunapi. ¡Pueden escucharme! ¿Hay alguien aquí con vida? ¡Hola! ¿Hay alguien aquí con vida? ¿Pueden escucharme? Así es, wawqillaykuna panikuna chayna. ¡Hola! A ver, kayta upallaykisunchik chaynam pasakurun Juliaca lawpi. Ancha anchata riki runtupara chikchipara chayarullasqa hinaptin chay chullusqanñataq riki mana apurawmanchu rin alto alto lamar qucha chay Titicaca nisqanman. Alto alto nichkanchik porque kakuchkan riki alto patapimiki. Incluso nichkan avenido granizada, avenido inundación, lliw llaqta yaku ukupi tarikullan nisqa cierto kaqaya. Edificiokuna kay wasikunata qhawachkanchik, rutakunata qhawachkanchik, y todas las rutas han sido nisunchikyá afectados, afectados wawqichallay panichallay. Ma rimari kay programallanchikpi apurawllaman apurawllaman uranchikpas kallpaykamullachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Kay parakunamanta rimaspaqa, kay chikchikunamanta rimaspaqa, kay tuqyaqkunamanta rimaspaqa, qawanchik yachanchik wawqichallay panichallay. Emergencia observaykaramunqapas. Bueno, mikuq rirqaku riki como cualquier mikuq riki, chay ukupi funcionarqa taxa comedor riki riqsiqllapaq, riqsiqllapaq comedor del restaurante. Chaysi junta mikuykullachkaptinku hatan wichikaykamuspa ukum kaqta ñitirun wawqillakuna panikuna. Chaynata pasakurullan riki. En pleno horario de almuerzo nichkankuraq. Chay horatas kay sachakuy kanman kasqa. Mas rimariyku wawqillakuna panikuna mas rimari kay programanchikpi ña nichkanchikña rikaw. Pleno almuerzo, horario de de mayor concurrencia nichkan. Llapa mikuqkunapa nanwan mikuqkuna chaypi kachkaptin nisunchik, mikuqkuna chaypi kachkaptin. Mana mikuqkunapa llasayninwan ni runaykach mana alto hatan wichiykamunqa. Entonces nichkanchik restaurante La Huamanguina ubicado en pleno centro histórico nispa churaykamanchik. Limapis kikin centro históricopi kan allin. Chayna kachkan llaqtanchikkunapi pasakuchkan wawqillaykuna pachaykuna llakiykuna hanay hora riki wawqichallay panichallay. Entonces hay que trabajar nomás pues. Achka sasachakuykuna kan hinaptin a veces ukataykunawan riki a veces entrevistakunapas o rimaykunapas a veces manapas miskirunchu riki. A ver, wawqillaykuna pachaykuna ma rimari kay programanchikpi mas rimari. Bien, wawqillaykuna pachaykuna yachasqanchik hina riki ña kay lunes punchawta clases qallaykunqaña a nivel Lima, a nivel provincia y lliw llaqtakunapa watakunapas kay semanakunata richkarqakuña chay matricula nisqan ruranankupaq. Chayñataq riki ya rantinaña kachkan, rantipakunaña kachkan diferentes útiles de escritorio, carpetas, cartucheras, guardafangos, uf, tantoso pe. Nichkanku riki wawqillaykuna pachaykuna como kachkan llumpay chay extorsión Limapi chaymanta yaqa sapa punchaw hina qhawachkanchik riki. Chaysi riki yaqa 450 escuelakuna, colegios privados nisqankuna wichqaykullanqaku salonninkuta. Y warmakuna mana perjudicakunanpaqñataq haykunqa imaman nin clases virtuales. Solamente quizás Chuqyaqpi kaq warma riki qillqakaramun riki tinqa como Huamangapi huk lawpi ayllun hinaptin manaña riki kaypi riki wawqillaykuna pallaykuna karqanchik chay huk ejemplo nisqanta atinmanñachu yanapayta nichkanchik riki algo así. Colegios privados, colegios privados, colegios privadosmanta riki rimachkanchik. Kay colegios privados yachasqanchik hina riki pagapaq riki pagapaq mana becakuna kanchu. Kaytaqa kanmansi según reglamento una chayna. Entonces 450 colegios privados Lima llaqtapi Lima suyupi kutiykullanqaku kay clases virtuales nisqanman chaynapi riki ama atrasakunankupaq. Entonces este simplemente wawqillaykuna pallaykuna simplemente nisunchik ama watakunata puntaman ya riychik nispa ninallanchik kanqa. Imanasqanman huk kichaychik ya salonta maya kayna ya wakna ya nisunchik. No, pues para mí que huchayuq riki. Chayna wawqichalay kay asuntokunamantapas kachkan ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Kachkan achka willakuykunaraq, a ver, vamos a pasar. A ver. Ima nichkantaq kay urankunapi. Bien. Kay tayta porkimantaraq rimaykusunchik, chay tayta kuchichamantaraq rimachaykusunchik. Ya nikichikña, chaynataqa nichkani mana insultaspachu, porque chaynam sutin riki. Porque wawqillaykuna pallaykuna Cuscopi autoridadkuna niykuchkanku amaña considerasunchikñachu chay listan listapi chay concesión nisqanpi nispa niykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Qayninpas semanataraq rimarqaku asambleamanchiki qayachiwankiku chay exposición nisqanta ruwanapaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Otro tema, huk tema yaykusunchik. Bien, pampachaykuwaychik. Kay Cuscomanta rimachkanchik, kay Rafael López Aliagapa miki chay tren nin kay Cuscolaman rina. Chayta nichkan riki wawqichakuna paykuna kay concesión de Santuario Lodge nisqanta riki kay López Aliaga y este wakiqkuna riki mana participayta atinqakuchu. Más bien riki qarianqaku nispataq riki tumpa rimaykuna purikachachkan. Ojalá, ojalá riki qariarunmanku chay tayta porquita hinaspa riki chay relojkunapas fino fino Rolexkunaraq riki medio millón chaynakuna riki. Tremendo paykuna. Chaynaqa riki ima rimari kay programallanchikpi ama amaña porquimanqa ima empresatapas kutiykachipunañachu. Pero a veces depresión nisqanta hamun porque imaynanpi porque tayta porque riki mana perdiykuyta munanqachu riki. Lima potencia mundialmanmi tayta porqueqa ima ima runatapas atichkanchu atichkanchu. Bien, hablando de otros temas, wawqillaykuna paykuna, porquecito, porquecito, tayta kuchi perdiykullanman riki chay concesión nisqanta mana recuperatinqa carreteros ayacuchano nisqan riki recomendanakunqa. Bien, hablando de porque para finalizar Machu Picchuman riki rin trennin chaytas manaña riki quyta munañachu hina gobernador regional de Puno riki Pucusco, no, Puno, de Cusco wawqillaykuna panichallaykuna. Gobierno regional de Cusco, más veces como Gore, nin manaña renovacionñachu chay concesión del hotel Santuario Lux nisqanta. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Kay Congreso de la República wawqillaykuna pallaykuna leyta ruwaykunku hinaspamiki chay leywan riki kay tayta Salvador del Solar nisqanta harquykullachkanku riki amaña masta llamkapakunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna estadopi ni ima haykapipas chaypa sutin riki inhabilitación wawqillaykuna inhabilitación mana riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi nisunchik kay Congreso de la República yachasqanchik hina riki es un congreso fujimorista kay Salvador Solata chiqninku imaynanpi paymiki chay congresota wichqarurqa riki chaymiki chaymanta chiqninku chaymiki kunan inhabilitachkanku wayrayantaq chay cargoman qispiruspa chay runaqa llumpay peligroso imapaqma constanchikunata qaryarachirqa ya chaymi kunan qaryachisunchik nispa rimayñataq kakullachkan. Chaymanta tukupachaykunanchikpaq kachkanraq huk willakuy. Este, aquí está. Limapis kachkan riki. No, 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 esto no es de Lima, este es de Argentina. Entonces, noticias internacionales nisqanmanña churaspanchikña chaykunanta rimasunchik. Ripukullanchik, pasakullanchik wawqillaykuna pallaykuna, aunque doble información tachus willariykichik última parte.